Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski forex trading li halal? De lapar de nou frer Mohammad Gibran Oudin. Alor, lakestion, spesifikman, sa bann tip de fatwa, bann fatwa ki konsern, vedir pozision ummat par rapor a bann issue parey. Alor sa, li pa a la porte de okenn alim e okenn individi pou koz lor la personelman. Sa bann tip de fatwa, li sort depi bann sours ofisiel, bann council, vedir, kouma nou apel li an arab, bann majami' fiqhiya. Alor, bann majami' fiqhiya, zot donn bann fatwa global internasional ki konsern, ki tous, vedir, lakominote an zeneral. Alor, donk, Majma' al-Fiqh dan Jeddah e dan Makka, ki regroup boukou bann oulama internasional, zot finn, apre elaborasion, apre letid de sa forex trading la, par exanp, ou download enn aplikasion, lerla ou met ou larzan dan enn wallet e ou aste, par exanp, currency, e kan li monte, ou vande, kan li bese, ou aste, et cetera. E sa, li deroule, li vinn dan enn form gambling. Alor, pou set rezon ke bann oulama finn dekret forex trading dan sa form la kom enn kiksoz ki haram, ki totalman inpermisib. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Eski gagn drwa pey enn imam 2500 roupi pou vinn lir Soura Baqara dan lakaz, de lapar de nou ser Warda? Alor, kestion ki nou bizin poze toudabor, eski imam la finn vinn selman, ou pe pey li pou selman vinn lir Koran dan ou lakaz, Soura Baqara? Si larepons e wi, se enn bid'a e li haram. Se enn bid'a parski lektir Koran, se enn ibadat, e ibadat nou fer dapre lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sak dimoun li lir Koran dan so lakaz, li tousel personelman, si li pa kone, li aprann, e antretan, li kapav met Soura Baqara lor so computer, lor so portab pou li ekoute. E deranz enn dimoun, fer li vinn lir Koran dan ou lakaz, sa se enn inovasion. Alor donk, enn inovasion, pran larzan lor la, li totalman haram. Parski ibadat, nou pa pran larzan pou ibadat. Nou pa pran larzan pou ibadat parski Allah subhanahu wa ta'ala finn montre ke tou bann aksion ki sipoze fer pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou rod nou rekonpans dan axirat. Si Allah, li, de so kote, li anvi rekonpans nou dan dunya, Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonpans nou. Me si enn dimoun, li pe fer enn ibadat pou Allah, me selman so lobzektif se dunya, sa se enn gran pese. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Hud, "Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha", selwi ki pe oule lavi mondenn e bann lix de sa dunya la, "nuwaffi ilayhim a'malahum fiha", alor nou donn li so bann aksion ladan, e so bann kiksoz ki, vedir nou les li fer sa ki li anvi dan sa dunya la, vedir, "wa hum fiha la yubkhasun". Alor nou donn li sa ki li anvi, li dezire dan sa dunya la, san ki nou deprive li de nanye sa ki li pe rode. Me selman dan axirat, "ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar", sa bann la, dan axirat, zot pa pou gagn nanye exsepte an-nar, dife lanfer. "Wa habita ma sana'u fiha", Allah pou anil tou bann aksion, bann bon aksion ki zot finn fer dan dunya, "wa batilun ma kanu ya'malun", e Allah subhanahu wa ta'ala dir, li batil, li fos, li invalid de bann kiksoz ki zot finn fer. "Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, wa habita ma sana'u fiha, wa batilun ma kanu ya'malun." Soura Hud, ayat, verse, ayat 15 e 16. Alor, tre kler ke selwi ki pe fer enn kiksoz ki sipoze fer selman pou Allah, me li fer sa pou larzan, pou dunya, alor definitivman, Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerv enn pinision sever pou li dan axirat. Me si enn dimoun, ou finn fer li vini, par exanp, li finn vinn tir dinn, par exanp, ou deranz li dan so lakaz, li finn vini depi, par exanp, lematin, li finn vinn lir lor sa dimoun ki posede par shaytan, e li finn pas enn demi zourne, li finn pas 2 er tan, 3 er tan, lite pou tir sa shaytan la, li bizin lir Soura Baqara, li bizin lite avek sa. Alor donk, li pe pran enn larzan par rapor a so zefor ki li finn fer, so sakrifis ki li finn fer. E osi ou finn angaz so letan, parski li ti kapav travay, li ti kapav fer enn lot kiksoz, sa pena okenn mal. Pena okenn mal, se ke ou pa rod kiksoz fasilite gratis, ou rod bann dimoun pou vinn kot ou, vinn swegn ou, apre, gratwitman, non. Si dan sa fason la, pena okenn mal. A kondision ke sa dimoun la, li pa fer biznes avek sa. Me si ou pe dir selman, ou finn deranze pou finn lir Soura Baqara selman, sa se enn kiksoz ki pa gagn drwa. Kestion swivan. Salam aleykoum, imam, kifer okenn khoutba ou kozri pa'nn fer lor bann toxic parents, papa ki abandonn zot zanfan pou metres, mama ki tortir ou fors zanfan pou marye ek move dimoun, e finalman ki zanfan la so devwar e so relasion ek sa kalite paran la? Alor, biensir, ena, vedir bann paran toxik dan fason ki ou pe dir, setadir plito bann paran ki zot mal azir anver zot zanfan. Bann paran ki fer ditor zot zanfan. E zeneralman, bann paran fer ditor zot zanfan inkonsiaman, inintansionelman. Me malerezman, ena osi, eksepsionelman, ena bann paran ki volonterman, li pa kontan zanfan la, li fer li ditor. Alor donk, sa bann tip de paran, malerezman, ena li. Alor donk, ki nou pou fer? Se nou paran. Alor, si enn dimoun so malsans ki li finn gagn bann kalite paran parey, li bizin, li pran prekosion kont sa kalite paran. Pran prekosion ki sa paran la pa fer li ditor. Me an retour, eski nou fer paran la ditor, nou mal azir? Non, nou pa gagn drwa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا." Allah finn preskrir konsernan bann zanfan anver zot paran ki nou azir bien. Dan ninport ki sitiasion nou azir bien, mem si arive, paran la pe ordonn nou kiksoz ki pli grav, pli grav ki tou, se ordonn nou fer lidolatri. "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم." Si bann la pe fors twa pou fer shirk avek mwa, kiksoz ki pe bazan lor lignorans, ki pena nanye de konkre, "فلا تطعهما", napa obeir zot. Me selman, nou pa obeir enn paran ki pe ordonn nou lemal, ki pe fer nou lemal. Eski nou fer li ditor? Non. Allah dir, "وصاحبهما في الدنيا معروفا." Obeir zot, vedir dan sa dunya la, dan tou kiksoz ki bon. Obeir zot dan kiksoz ki zot pe fer bien. Me pa obeir zot dan kiksoz ki zot pe fer ou fer lemal, me selman pa azir mal. E lexanp lor la, se Ibrahim alayhis salam. Ibrahim alayhis salam finn invit so paran ver lobeisans Allah, ki ti enn, so paran ti enn, li fabrikan bann idol. Paran la finn rod bat li, paran la finn mal azir anver li. Alafin, paran la dir, "Mo pou pran ros, mo pou touy twa kout ros. لأرجمنك." Alor donk, mo pou lapid twa kout ros. Alor, ki Ibrahim alayhis salam finn retourn, an retour, ki Ibrahim alayhis salam finn dir li? "إني مهاجر إلى ربي", mo pe al ver mo Kreater, "سأستغفر لك ربي." Dan Soura Maryam, Allah dir, Ibrahim alayhis salam finn dir so papa, "Mo pou demann Allah pardon pou twa. Mo pou demann Allah pardon pou twa." Sela apre ki papa la finn dir li, "Mo pou touy twa kout ros, mo pou donn twa kout ros." Me selman an retour ki li finn dir li, "Mo pou demann Allah pardon pou twa." Savedir ke enn zanfan, dan okenn ka, li pa gagn drwa azir mal avek so paran. Swa ke li protez li kont lemal de so paran, anmemtan li res bien, li azir bien, e li pa retourn lemal anver so paran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurairah radiyallahu anhu, so paran pe zour, so mama pe zour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam bann gro, gro zoure. Alor, ki li finn fer an retour? Li finn selman, larm inn koule, li finn retourn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulullah, mo mama pe zour twa, fer doua pou li, ki Allah gid li." Alor, vwala enn vre mizilman, enn bon zanfan, li pa fer lennmite ek so paran, pe inport ki arive, pe inport ki kalite paran la ete, me touzour li azir bien e li pran pasians parski ladan ena enn tes pou li e ena ladan so rekonpans e so paradi. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo refiz manz enn plas akoz li pena halal certificate. Enn dimoun inn dir mwa ki li sifi demann dimoun la seki pe vande, mem si li pena sertifika. Me mo ti anvi, mo evite kan pena sertifika halal. Ki ou konsey mwa? Eski mo pe fer larelizion vinn difisil? Eski li pa bon ki mo rely lor enn institision islamik pou provide enn halal certificate, de lapar de nou frer Hussein Niasa? Definitivman, ou ena pli rezon. Vedir, dan kontex Moris, dan kontex Moris, si ou ena dout lor enn restoran, par exanp, ou ena dout, e sa dout la, li pa vinn dan lezer, ou ena dout par rapor a sertenn rezon valab. Ou ena dout, par exanp, ou trouv dan sa restoran la, ena pena non-mizilman ki travay. E sa, li enn dout for. Alor donk, dan se ka, eski ou manze ladan? Ou pa sipoze manze ladan, sof si ena enn sertifika. Alor donk, sa se enn dout for. Alor, nou ena de kalite dout. Nou ena dout ki invante dan nou lespri, li vinn waswasa shaytan. Sa non. Me si nou ena enn dout for, bazan lor sertin bann rezon, bann rezon valab, alor la nou gagn drwa exiz sertifika halal. Si li pena sertifika halal, nou pa manze dan sa bann plas la. Ou pa'nn fer din vinn difisil, okontrer, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه." Selwi ki finn evit, li finn protez limem kont bann sitiasion doutez, alor li finn protez so din e so loner. Li finn protez so din e so loner. Savedir, nou ena enn zis milie. Ena bann kiksoz ki li open, enn mizilman pe vann, enn non-mizilman pe vann, par exanp, manze, kiksoz ki normal, li pe vann frwi, li pe vann bann kiksoz ki normalman pena nanye ingredian haram ladan. Ou pa bizin poze kestion, eski li halal sa, eski dan ki deksi ou'nn kwi sa, et cetera. Nou pa fer konplikasion kot pena konplikasion. Me, si ena bann rezon valab, kouma nou finn montre a tit dexanp ki nou finn mansione, wi, ou gagn drwa exiz sertifika halal e dan labsans sertifika halal, ou pa manze. Kestion swivan. Salam aleykoum, ki stand enn mizilman vizavi anver Sheikh Abdul Qadir Jilani, de la par de nou frer Mohammad S. Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahimahullahu ta'ala, alor se enn gran, gran sheikh ki finn pran nesans dan lane 470 Hijri, lane 470 Hijri, e bann oulama rekonet li kom enn gran sheikh ki ena boukou lapiete, boukou taqwa. Zot rekonet li kom bann awliya, bann dimoun ki tre raprose d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me Sheikh Abdul Qadir Jilani, so mazhab, sete mazhab Hanbali, e li enn dimoun, li ti enn gran, gran personalite, sof ke, kouma bann oulama finn mansione, kouma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah finn mansione, e Sheikh Imam al-Zahabi, rahimahullahu ta'ala, alor donk, li finn ena boukou bann mirak ki li finn fer, me selman laplipar bann mirak ki finn raporte, se bann mirak ki finn, vedir, manipile, vedir bann parol manipile, fabrike. Me sa pa anpes ke tou bann oulama dakor ki sete enn dimoun pie, ki form parti parmi bann Ahlus Sunnah wal Jamaah. Isi, kan nou pe dir Ahlus Sunnah wal Jamaah, se kwa? Se bann dimoun ki zot din, zot akida ti baz lor Koran, Sunnah, ki ti konform a sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa inovasion. Abdul Qadir Jilani pa ti invit ver inovasion, pa ti invit ver shirk, pa ti invit ver bid'a, pa ti invit ver bann kiksoz ki nonsense. Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahimahullahu ta'ala, ti enn gran wali ki ti baz so din dapre Koran ek Sunnah, e li ti so fiqh mazhab Hanbali, li ti ena boukou mirak ki finn fer, me selman sa ki finn raporte konsernan Abdul Qadir Jilani, se boukou bann kiksoz ki fos. Parey kouma exazerasion bann kretien finn fer, kan zot finn telman kontan Isa alayhis salam, zot finn exazere dan li. Parey kouma ena boukou mizilman exazere dan la personalite di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ena finn pran Profet, finn fer li vinn divinite, kouma ena finn fer Abdul Qadir Jilani, rahimahullahu ta'ala, vinn enn divinite. Alor ke li enn insan, ena meyer ki li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam meyer ki li, bann profet meyer ki li, bann sahaba meyer ki li, me li form parti parmi bann awliya Allah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo finn fer istikhara pou maryaz. Mo pa pe konpran mo rev ditou. Lor katriem zour, mo rev pwalon nwar dan mo lakwizinn ek mo pe al met linz sek lor lakord. Mo pa pe konpran si mo bizin al delavan, swa non. Mo'nn kontigne fer istikhara sinkiem zour, mo'nn rev mo sister inn gagn enn bebe e li kouler disan, ti bebe la, ek apre li inn vinn blan kouma enn bebe normal. Ki ou konsey mwa? Le problem, ser an Islam, si ou ti swiv Fatwa Series, petet ou pa ti pou tom dan sa sitiasion la. Istikhara pa baz lor rev. Istikhara pa baz lor rev. Istikhara ena so fason fer, la nou pa, se pa le moman ou kapav retourn ver, boukou bann de fwa nou finn explike kouma fer istikhara, me malerezman, akoz ou'nn rev sa, si vreman ou'nn rev kouma ou'nn rev, kouma ou pe dir, alor mo konsey ou, renons a sa demann ki ou finn fer, ki finn fer la. Renons a sa demann la, pa al delavan. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski kan imam lir a haute voix, nou bizin lir Souratul Fatiha, oubien nou zis ekoute, parski ena hadis dir ki nou bizin lir, sinon pena salat pou selwi ki pa lir, de la part de nou ser, nou frer Nazim S. Wi, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Pena salat pou selwi ki pa'nn lir Fatihatil Kitab, vedir Souratul Fatiha. Me selman se enn masla tre konplex, tre konplike, ena diverzans bann oulama lor la, ena plizier lopinion. Alor, lopinion pli otantik, pou nou pa rant dan le detay, se ke kan imam li lir a haute voix, ou gard silans, alor lektir imam li reprezant lektir musalli. Me kan imam pe lir a voi bas, Par exanp, salat Zohar, salat Asar, dernie rakat Maghrib, de dernie rakat salatul Isha, dan sa ler la, ou lir Souratul Fatiha deryer imam. Sa se lopinion pli otantik. Si arive, imam, ena imam, apre waladdallin, li gard silans, enn long silans, apre li koumans lektir. Sa li pa form parti dan prinsip. Me selman si li finn fer li, ou lir Souratul Fatiha dan sa ler kot li pe gard silans la, ou pa res trankil. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Lefe ki dan lemond nou pe viv, ena boukou fitna, e mo ena tandans tom dan bann piez shaytan. Lakoz lefe ki dan nou fami ena boukou mixite e boukou fitna. Mo deza pe met jilbab, me mo anvi met niqab pou ki mo protez momem kont bann fitna, me mo ankor al lekol. E sa lekol la, li pa gagn drwa met niqab. Eski mo kapav met niqab, me zis dan lekol, mo met enn gro tchous kot pena shape e larz iniform avek mo hijab kouver mo eyebrows, forehead, e enn mask ki kouver mo vizaz o konplet. Eski mo niqab li valid? Alor, ser an Islam, ou paret enn zanfan ki ou ankor al lekol. Premie kiksoz ki mo poz ou kestion, dan ou lakaz, eski ou mama, papa pe dakor avek sa fason ki ou pe rezone la? Vedir ou pe insiste pou met niqab. Parski, fer atansion, ena enn kiksoz ki mo bizin rektifie dan ou parol. Vedir ke ou pe rod evit fitna par kouver, met niqab. Pa vedir ki kan bann madam ki pa met niqab, vedir zot pe fer fitna. Alor, donk, sanz sa wordings la. E sa, se, malerezman, ena boukou bann dimoun ki fer kozri osi, zot pa kone kouma pou koze. Alor, donk, fer fitna, kre fitna, se bann parol tre, tre danzere, sa. Alor, donk, ena enn madam, li kapav met hijab, jilbab, li pa kouver so figir, li kapav meyer ki mwa, li kapav pli meyer ki ou osi, ser an Islam. Alor, donk, me selman si personelman pou ou, ou pe santi ou vilnerab san niqab, ou pe anvi met niqab, niqab, ena diverzans dopinion, ena dir li obligatwar, ena dir li pa obligatwar. Personelman, lopinion ki mo krwar ladan, ke se ke niqab li meyer, me selman li pa obligatwar zeneralman parlan. Alor donk, dan ou ka, sa ki ou fer, parski ou enn miner, e ou pe viv dan lakaz ou mama ou papa, ki pozision ou mama ou papa vizavi ou desizion? Si zot pe dir non, nou pa dakor ki ou met niqab, ou pa mete. Ou pa mete pou pa kre problem pou oumem, pou pa donn difikilte oumem dan lakaz, ou pa donn difikilte ou bann fami dan lakaz. Alor, lerla pli tar, kan ou marye, ou rod enn dimoun ki pou fer ou met niqab, lerla ou met ou niqab. Me si ou mama, papa pe ankouraz ou pou met niqab, be fer bismillah, met ou niqab. Lerla kan ou ariv kot lekol, ou tir li, lerla ou met ou mas, meyer, dan sa ka kouma ou finn dir la. Me selman pa donn oumem difikilte, si sa pou vinn enn difikilte, meyer abstenir ziska ki ou trouv ou dan enn sitiasion ideal pou met ou niqab. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski apart faraz ek sunna nafil pou lir dan Maghrib, Isha, de lapar nou ser Azra? Apre salat Maghrib, nou ena selman de sunna. Nou ena de sunna, aster si nou anvi fer nafil, vedir koumsa mem pou noumem, toulezour nou fer de, kat, sis, san ki nou fixe bann nonb spesifik, la nou pena okenn problem. Me si arive, par rapor a salatul Isha, nou ena de sunna apre salatul Isha, me osi nou ena kat rakat ki raporte par Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, seli ki fer kat rakat, me selman li pa asize ant de rakat la, li fer kat rakat alaswiv, koumsi li finn gagn sawab ki li finn res eveye pandan Laylatul Qadr. Alor donk, se enn hadis mawqouf, me kouma Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala dir, sa hadis la, li et atribie a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ena kat rakat, apre de rakat sunna Isha, nou kapav fer kat rakat dafile, e so rekonpans li telman gran. Kestion swivan. Salam aleykoum, ki bann aksion ki nou kapav fer pou bann personn ki fini intikal pou ki zot gagn sawab la? Ena diverzans lor lir Koran pou zot. Ou ti kapav explik lor la inpe? Alor, donk, par rapor a bann dimoun ki finn mor, si ou anvi, vedir fer benefisie zot dan zot kabar, ou fer dua pou zot, kouma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Waladun salihun yad'u lah", enn bon zanfan ki fer dua pou zot. E dayer osi, ena Abdullah bin Auf radiyallahu anhu, li ti dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna ummi tuwuffiyat wa ana ghaibun anha", mo mama finn mor alor ki mo pa ti prezan. Alor donk, eski, fa hal yanfa'uha in tasaddaqtu anha? Eski li pou benefisie si mo fer sadaqa pou li? Rasulullah sallam dir, "Na'am, wi." Alor, leprofet, alor sa sahabi la finn dir, alor donk, savedir mo zardin, mo plantasion, mo verze ki ranpli avek fri, mo donn li sadaqa dan so nom, an so nom. Alor donk, sa se enn prev ke nou gagn drwa donn sadaqa an nom de sa mayet pou li gagn sa rekonpans la. E nou osi, nou gagn mem rekonpans, inshallah. E nou kapav fer umra pou li, si li pa finn fer hajj, nou kapav fer hajj. Par rapor bann lezot ibadat, ena diverzans dopinion. Diverzans dopinion. Ena bann oulama dir pa gagn drwa, ena bann oulama dir ninport ki ibadat ki ou fer, ou dir Allah, o Allah, sa sawab la, retourn sa a mo papa ki finn mor, mo mama ki finn mor, ena dir wi, ninport ki ibadat, li ankouraze. Me ena enn trwaziem lopinion, li permisib, me selman li pa rekomande. Li pa rekomande. Alor donk, lopinion pli otantik, li permisib ki ou lir Koran, ou dir, "O Allah, sa sawab la, donn sa mo mama ki finn mor," me selman li pa rekomande, meyer ki ou gard sa sawab la pou ou, me ou fer dua, ou fer sadaqa pou paran, sa li ideal, vedir li mie. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn dimoun li travay dan enn konpagni e konpagni la souvan organiz bann evennman pou so bann anplwaye tel ke Divali, Halloween, et cetera. Mwa, antan ke enn mizilman, mo refiz pou partisip dan sa bann evennman la. Eski, e mo pa manz manze ki zot partaze e mo pa partisip dan nanye aktivite, et cetera. Osi, event la after working hours, mo pa reste pou atann event la. Me arive kot enn moman manager la, et cetera, met presion ki nou bizin atann at least enn de event pou montre figir, koumadir, pou team bonding. Me kestion se, kouma nou, antan ki enn mizilman, nou sipoze tackle sa issue la? A note ki preske tou bann gran konpagni, zot organiz bann similar events. E mwa, mo ti anvi kone si zame nou atann enn event, eski nou gagn drwa manz sa manze la? Si ou sitiasion kouma ou finn mansione, alor lideal, premie kiksoz ki ou fer, ou al rod enn lot travay. Me selman, li paret ki ou pozision, setadir ou ena bann sertenn bann travay, kot la, kot ou pou ale, sitiasion la li parey. Par exanp, ou enn web designer, oubien ou enn gran, gran manager, ou enn gran inzenier, ou travay dan bann gran, gran, vedir, bann konpagni. Alor donk, dan sa bann gro bwat la, definitivman, tou sa bann evennman la, zot fer li. Kouma nou dir li, kouma enn team bonding. Alor, dan se ka, si ou trouv enn travay meyer, ki ou pa bizin expoze avek sa bann sitiasion anbarasan la, li meyer pou ou. Savedir ou bizin kontign fer lintansion ferm e answit kontign rode ki ou gagn travay ki ou pa rant dan enn sitiasion parey. Antretan, ou kontign fer sa ki ou pe fer, ou evite, ou pa ale ditou, sof kan manager met presion lor ou, ou pena swa, ou atann. Ou atann par defo, kot ou pena swa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah pa met difikilte lor ou, pe met presion lor ou, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sof bann dimoun ki pe et inpoze lor zot enn kiksoz, alor ki dan zot leker ena iman, vedir, ou ena degou pou sa kiksoz la, ou pena swa, ou pe ale. Alor, dan se ka, sa ki inportan, vedir, fodre ke ou bann kamarad kone, ou bann koleg kone ke ou la par enn rezon involonter de, vedir involonter de ou par. Alor, donk, si zot konn sa, ki ou pa pe partisip avek zot, me par enn rezon ki ou pena swa, alor, konsernan nouritir la, ou gagn drwa manze, tan ki li halal. Me selman, ou pran kont, se ke ou pa al patouy parmi bann misie, madam, mixite, ou pa al lor enn latab kot ena lalkol, ou pran ou gato, oubien ou pran ou nouritir, ou rod enn latab kot pena lalkol, ou rod enn de frer ki, oubien de koleg ki zot pa pe fer bann demagozi, ou kapav asize manze, manze la, li halal, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.